Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Тимӗр ут туянсан 40 процентне патшалӑх саплаштарӗ, тата тепӗр 10 процентне техника кӑларакан завод чакарӗ. Республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем ҫӑмӑллӑх программипе туллин усӑ кураҫҫӗ. Ӑсталӑх лаҫҫисене пуянлатма хушма 7 миллион тенкӗ. Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак ачасен пӗрремӗш шкулӗ ку нухрата «Вӗренӳ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тивӗҫнӗ. Чӑваш Енре юристсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – халӑха тӳлевсӗр пулӑшу парасси. Вӗсен ӑсталӑхӗ, пӗлӗвӗ Чӑваш Ен аталанӑвӗн комплекслӑ программине пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурсӑн ҫурма финалне тухнӑ хастарсемпе тӗл пулчӗ. Паян яшсемпе хӗрсем финала тухассишӗн кӗрешрӗҫ. Олег Митрофанов «ВНИР Прогресс» пӗрлешӳре лаборатори ертсе пырать. Конкурса хутшӑннин тӗп тӗллевӗ – хӑйне тӗрӗслесси. Ҫурма финала тухма ҫӑмӑл мар пулнине калать. Полуфинала тухассишӗн эпӗ тӑватӑ этап хушши тухрӑм. Пӗрремӗш вӑл регистраци, кайран видеообращение записать тумалла пулчӗ. Кайран тепӗр икӗ этап вӑл онлайн-тестирование и тестирование прокторинг системы использования тунипе пӗрле тухрӗ. Ҫурма финала тухнисем пурте пултаруллине палӑртать каччӑ. Ҫапах та финала тухасса ӗненет ҫамрӑк лидер. Ахальтен мар Олег виҫҫӗмӗш ҫул ҫамрӑксен правительствине ертсе пырать. Конкурсра илнӗ пӗлӳ, ӑсталӑх ӗҫ картлашкипе ҫӳлелле хӑпарма, лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшасса шанать. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев нарӑс уйӑхӗнчех ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс ирттермелли пирки хушу кӑларнӑччӗ. Конкурса пӗтӗмпе 1500 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ пулсан, ҫурма финала 92 тухнӑ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, аталану программине эпир вӗҫлесе пыратпӑр, конкурса та вӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ меллӗ япала пулса пырать. Пӗр енчен эпир хамӑр умра тӑракан тӗллевсене палӑртса хутӑмӑр, ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме мӗн-мӗн тумаллине палӑртса хутӑмӑр. Куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн ҫамрӑк лидерсем те хӑйсене кӑтартма хатӗр. Конкурс ҫамрӑксене ҫул уҫса парать. Ҫамрӑксене ҫавнашкал майсем туса пани питӗ усӑллӑ пулӗ, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Промышленноҫ, ял хуҫалӑхӗ, чукун ҫул, коммуналлӑ хуҫалӑх тата ытти тытӑмра Промтрактор пӗрлешӳ кӑларакан техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑкне сахалтан та пӗр е икӗ ҫӗнӗ модель кӑлараҫҫӗ кунта. Тракторсен завочӗ концернӑн инвестициллӗ проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессине ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта калӑплакан тракторсем шанчӑклӑ та паха пулнине Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те аван пӗлеҫҫӗ. Кунта кӑларакан техникӑна нефтьпе газ, минераллӑ тӑпра кӑларнӑ ҫӗрте те, ял хуҫалӑхӗнче те, строительствӑра та усӑ кураҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, машин трактор тунисӗр пуҫне ытти хатӗре тирпейлесе кӑларассипе те тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Предприятинче пысӑк технологиллӗ витӗмлӗхӗ пурри куҫ кӗрет. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Александр Морозов та ҫирӗплетрӗ. Паллах, ҫак ура ҫинче ҫирӗп тӑни малалла аталанма майсем туса парать. Ҫавӑнпа та эпир паян калаҫнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ҫав майсене пӑхса тухрӑмӑр. Ку пӗрремӗш чӑн малтанах хальхи производствӑсене тата нумайрах усӑ курасси. Унсӑр пуҫне тата калас пулать пирӗн ӗнтӗ экспорт еннелле, вырӑнта тӗрлӗ енлӗ продукцисене тӑвас енӗпе тата импорта хамӑр пурнӑҫран кӑларас енӗпе ӗҫлемелли майсем пур. Вот пирӗн килнӗ хӑнасем паян каласа пачӗҫ ӗнтӗ ҫав енӗпе тата нумай пулӑшусем пуласса. Ӗҫлӗ тӗлпулура Раҫҫейри промышленность министерстви ирттерекен конкурс ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Унта пӗрлешӳре кӑларакан пысӑк калӑпӑшлӑ таварсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнассине палӑртрӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республикӑн пуҫлӑхне суйламалли кун. Малтанах Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ пулма 12 ҫын хапӑл тунӑ пулсан, паянхи куна вӗсен шучӗ самай чакнӑ. Ҫакна республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтерчӗҫ. 12 кандидатран улттӑшӗ Юрий Шакеев, Николай Коклейкин, Андрей Ильдеменов, Максим Чепель, Роман Васильев, Петр Петрянкин кӗрешӳрен тухса ӳкнӗ. Вӗсем тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсем тӑратман-мӗн. Тепӗр кандидат Юрий Сидоров суйлава хутшӑнасшӑнах мар. Вӑл хӑйӗн кандидатурине кӑларма ыйтнӑ. Ыттисем вара хӑйсен тӗллевӗсем патне ҫирӗппӗн утаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин тӗп суйлав органӗ пӗрремӗш кандидата йышӑну туса ҫирӗплетрӗ. Вӑл Сергей Петрович Матвеев. Эпир шутлантӑр, вӑл Раҫҫей патриочӗсен членӗ. Вӑл. Пӗрремӗш пулчӗ паян, ун хыҫҫӑн ыттисем те пуль тесе шутлатпӑр. Районсенче пулнӑ хыҫҫӑн вырӑнти депутатсем ман шухӑшсемпе килӗшсе муниципаллӑ фильтр витӗр тухнӑшӑн савӑнатӑп. Депутатсене мана шаннӑшӑн тав сӑмахӗ калатӑп. Паян эп кандидатсенчен пӗрремӗш регистрациленекен пултӑм. Ҫакӑнпах ӗҫ вӗҫленмест, суйлавра хама тивӗҫлӗ кӑтартас тесен ман тата та ытларах ӗҫлемелле. Суйлава хутшӑнакан тата 4 ҫын пулма пултарать. Хальлӗхе вӗсем тӑратнӑ хутсене тишкереҫҫӗ. Йӗркеллӗ пулсан Сергей Матвеевпа пӗрле вӗсем те тепӗр тапхӑра куҫма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ял хуҫалӑхӗнче хӑватлӑ тимӗр утсӑр пӗр ӗҫ те тума май ҫук. Ҫуркунне ака-сухӑра та, кӗркуннехи тухӑҫа пуҫтарнӑ чухне те. Ҫакна шута илсе патшалӑх хресчене тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑх парать. Вӗсенчен пӗри вӑл тимӗр ут туянма тӑкакланӑ укҫан 40% саплаштарни. Ҫак тӗллевпе республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем туллин усӑ кураҫҫӗ. Владимир Калинин ҫӗнӗ техникӑпа уйӑх ытларах кӑна усӑ курать пулин те унпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртать. Кондиционер пур. Ҫӗнӗ техникӑпа ытлашши ванмасть, ӗҫлеме лайӑх. Кун каҫипе 35 гектар лаптӑкра курӑк ҫулса илеҫҫӗ. Ҫак тимӗр ут пулӑшнипе кӗске вӑхӑтра 1700 тонна сенаж хатӗрленӗ. Ҫак комбайна эпир кӑҫал илнӗ 5 миллион тӑракан япала вӑл. Лизинг урлӑ 30% тӳленӗрен авансовый платежран 50% государство пире патшалӑх укҫине каялла панӑ. 10% ҫӑмӑллӑхне тимӗр ут кӑларакан завод парать. Кун пирки Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерстви Ростоври ял хуҫалӑх техники кӑларакан предприятипе килӗшӳ тунӑ. Кӑҫалхи ҫул эпир субсиди парса пулӑшнипе зернометатель ҫакна туянтӑмӑр. И ҫавӑн пекех ҫӗнӗ Ростовра туса кӑларнӑ опрыскиватель туянтӑмӑр. Пире вӗсемшӗн 40% укҫине субсидировать туса пачӗҫ кӑҫал. Ку пирӗн валли питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Государство ҫавӑн пек пулӑшса пырсан тата ҫӗнӗрен техникӑсем илес шухӑш пур. Каялла тавӑрса панӑ нухратпа ҫӗр ӗҫченӗсем ҫунтармалли ӳстермелли хатӗрсем туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем вырмана тухӗҫ. Иккӗн пӗрле 2000 яхӑн гектартан тухӑҫ пуҫтармалла. Ҫанталӑк уяр тӑрсан авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырса пӗтерме тӗллев лартаҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Шупашкарти сывлӑхӗнчен хавшак ачасен ятарлӑ шкулӗнче 300 ытла ача вӗренет. Вӗсем кунта пӗтӗмӗшле пӗлӳ илнипе пӗрлех професси ӑсталӑхне те туптаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсене наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хальхи шкул программӑна хутшӑнса ӑсталӑх лаҫҫисене пуянлатма хушма 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Ӗҫе хӑнӑхтарассине шкулта темиҫе енлӗн йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫак пӳлӗмре тӗслӗхрен авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа пулас ҫӗвӗҫсем хӑйсен ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫӗнӗ йышши ҫӗвӗ машинисене нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе трикотаж кӗпе-йӗм ҫӗлеме те, тӗрлеме те май пулӗ. Шкул валли ку ҫулта 7 миллион тенкӗлӗх ятарлӑ оборудовани илме укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак оборудованипе эпир хамӑр мастерскойсене ҫӗнететпӗр. Ҫӗвӗ мастерскойне, слесарь мастерскойне, ӳнер тата ял хуҫалӑх мастерскойӗсене. Унсӑр пуҫне эпир сенсор пӳлӗмӗпе логопед пӳлӗмӗсене ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта хушма столярсемпе тӑмсавӑт тӑвакансен мастерскойӗсем те уҫӑлӗҫ. Ҫакӑ сусӑрсене професси пӗлӗвне илме тата ун хыҫҫӑнхи ӗҫе вырнаҫма та пулӑшӗ. Кашни ҫул пирӗн ачасем Абилимпикс конкурсӗнче хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ҫулсерен вара ҫӗнтерӳҫӗсем, призерсем пулса тӑраҫҫӗ. Хушма нухратпа музыка инструменчӗсем илме те май килнӗ. Ҫӗнӗ пурлӑхшӑн хӗпӗртенӗ вӗрентекенсем ку пирӗн ачасемшӗн пысӑк парне пулчӗ теҫҫӗ. Пирӗн шкулта пианино, кивӗрех пианино ларатчӗ ӗнтӗ, кивӗрех аккордеон пур, но кун чухлӗ ҫӗнӗ инструмент пирӗншӗн питӗ паха пулчӗ. Кӑҫал пире ҫӗнӗ барабансем, ҫӗнӗ кашӑксем, ксилофон, ҫӗнӗ шӑнкӑравсем илсе пачӗҫ, ҫӗнӗ аккордеон, вот ҫӗнӗ цифровой пианино. Музыка урокне ачасем халиччен те юратнӑ. Малашне вара пултарулӑха аталантарас текенсем татах та нумайрах пуласса шанаҫҫӗ кунта. Чӑваш Енре юристсен пӗрлӗхӗ йӗркеленӗренпе кӑҫал 5 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – халӑха тӳлевсӗр пулӑшу парасси. Хӑйсен ҫавра ҫулӗнче саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентекенсем Шупашкарта ҫынсемпе тӗл пулса пулӑшу пама ятарлӑ пӳлӗм уҫрӗҫ. Кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусене татса пама чылай чухне юрист канашӗ кирлӗ. Кристина Александрова та вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курасшӑн. Вӑл уйрӑм ҫын патӗнче тара кӗрсе ӗҫленӗ. Вӑй хунӑшӑн вара хуҫи укҫине туллин тӳлемен. Эпӗ ӗҫлерӗм полставкӑпа, вӗсем обещать турӗҫ пӗр зарплата, мана пачӗҫ совсем урӑх зарплата. Ҫавӑнпа килтӗм кунта ыйтма, пулӑшу ыйтма. Мӗнлерех тумалла ман, чтобы хамӑн ӗҫлесе илнӗ укҫисене каялла илсе кайма. Эп ҫак организацине питӗ шанатӑп, что вӗсем мана пулӑшаҫҫӗ. Пике хӑйне пулӑшнинчен ытларах тата ҫак пулӑшу тӳлевсӗр пулнишӗн хӗпӗртет. Кристина Александрова ҫеҫ мар, ветерансем, инвалидсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, тӑлӑха юлнисем юрист пулӑшӑвне кулленех тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ кунта. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа тӗп хулара Хӗрлӗ лапамра халӑха йышӑнмалли пӳлӗм уҫӑлни ҫак ӗҫе тата та вӑйлатма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Федорова, Юрий Марков. Чӑваш Енре кӑҫалхипе 5-мӗш ҫул Чӑваш Ен сӑррисем фестиваль йӗркелерӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӑл та ытти ҫулсенчен урӑхларах онлайн мелӗпе иртрӗ. Апла пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен 2 хут ытларах пулнӑ. Пӗлтӗр унта Раҫҫейри 302 тӑрӑхран 5000 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Мускав хулисенчен ӗҫсем ытларах килнӗ. Чӑваш Ен сӑррисем конкурса ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа вӗрентекенсемпе вулавӑш ӗҫченӗсем таранах хутшӑнма пултарчӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал 9421 ӗҫ йышӑннӑ. Фестивалӗн географийӗ те питӗ пысӑк. 189 ял, хула. Ҫитӗ номинацинчен чи нумай пултарулӑх ӗҫӗсем ӳнер енӗпе йышӑнтӑмӑр. Иккӗмӗш вырӑнта вара фотомастерство номинацийӗпе. Унта 3581 ӗҫ пулчӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑннипех те пурнӑҫланчӗ. Мӗншӗн тесен кашни пултарулӑх ӗҫӗнче эпир конкурсант мӗнле хӑйӗн тӑван халӑхне, тӑван ҫӗршывне юратнине куртӑмӑр. Ӳнер пултарулӑхӗ, фотоӑсталӑх, вокалпа инструмент тата ташӑ искусстви, литература, тӑван тӑрӑхпа генеалоги тӗпчевӗ, Чӑваш Республикинчи, Мускаври, Санкт-Петербургри, Хусанти культурӑпа искусствӑра палӑрнӑ 65 тӳре ҫак номинацисенче хакланӑ та ӗнтӗ конкурсҫӑсен ӗҫӗсене. 68 лауреат, 120 дипломант. Чӑваш Ен сӑррисем конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫакӑн пек. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти 2-мӗш ача сачӗн дефектологӗ Елена Ялугина та пур. Кӑшӑллӑ вируса пула килте лармалли тапхӑра усӑллӑ та ӑнӑҫлӑ ирттермелли пирки проект хатӗрленӗ вӑл. Ку конкурсра Елена Николаевна тӑван хула Шупашкарти виртуальнӑй экскурсисем ятлӑ проектпа хутшӑннӑ. Ҫак проекта вӑл Чӑваш Республикин 100 ҫул ҫитнӗ ячӗпе халалласа ҫырнӑ. Уйрӑмах пирӗн ҫакна та палӑртас килет. Ҫак проекта самоизоляцийӗн дистанци вӗрентӗвӗн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗнче пурнӑҫланӑ. Елена Николаевна проекчӗ чӑваш халӑхӗн пурлӑхпа сӑнарлӑ еткерне упрама тата сыхлама янӑ. Проекта пурнӑҫлама Чӑваш Енпе паллашмалли, чӑваш сказкисене вуламалли видеозанятийӗсем, Шупашкар хули тӑрӑх виртуальнӑй экскурсийӗсем, олимпиада усӑ курнӑ. Елена Ялугина конкурсра ҫӗнтерни чи пӗлтерӗшли мар. Унӑн проектне ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хапӑл туса йышӑнни паха пулнине пӗлтерет. Видеоурока кирек хӑш вӑхӑтра итлеме пулать. Ачасенчен каялла нумай хурав илни те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗн ӗҫӗпе малашне ытти педагог та усӑ курма пултарнине калаҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Миловидова, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Татьяна Раевская сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.